Anúnsiu Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres, kinta ne'e, bainhira remata aprovasaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022 iha Parlamentu. Orsamentu Jerál Estadu nian ba tinan 2022 ne'ebé governu aprova iha inísiu ho totál 1.6. Hafoin iha audiénsias públikas, diskusaun no debates iha Parlamentu, iha plenáriu Parlamentu Nasionál, Orsamentu Jerál Estadu nia tetu sa'e boot liután. Com certeza boot, osan ida-ne'e boot, boot liután. Maibé osan boot ida-ne'e barak liu atu gasta hodi fó benefísiu diretu ba povu sira iha baze no fó solusaun ba problema oioin ne'ebé ladaun rezolve iha tinan barak iha laran. Tuir Prezidente Aniceto katak, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022 ne'ebé inísiu governu aprova ho totál 1 bilhão ponto 675, hafoin iha audiénsia públika no iha debate iha Parlamentu, orsamentu ne'e tetu sa'e boot liután. Nia informa, ho totál orsamentu ne'ebé iha, dezeja katak nia ezekusaun bele responde duni ba nesesidade no preokupasaun povu i rezolve mós problema sira ne'ebé mak durante ne'e eziste kleur ona. Tuir Prezidente Aniceto katak, aprovasaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022, montante 2 bilhão e tal, ne'e la'ós atu sente kontente, maibé atu sai kautelozu, prudente, hasa'e kapasidade, responsabilidade no integridade iha implementasaun programa ne'ebé alokadu. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.